Tänases osas lähme külla Audrusse. Uurime legendaarset koske. Linnu vaatleme pikka ajalooga piigi ääres. Vaatame, mida pakub kirbupaari juures olev väike oja ja jalutame üle rahva lemmiku rippsilla. Peale seda külastame Audru poodi, kus kuulduste järgi liiguvad osakandi suurimad summad. Lähme Tanel Padari külastatud Audru kultuurimaija ja räägime pikka ajalooga Audru püharisti kirikust, milles kusjuures kasvab Eesti ainus kirikut ümbritsev arboreet. Veelgi enam, lähme külla Audru austatud elanikele, arvatavasti piirkonna roosaima ninaga kass Kessule. Küsime temalt arvamusi ja ka kohalikult parimalt linnukoorelt arvamus Audru ja Pärnu liitmise kohta. Päeva lõpuks lõõgastume Audru lähedal olevas Valgerannas. Kohtume Audrus!